Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 14 Desanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Lasosyasyon Ners in organiz en konferans kot in abord plizyer size resers ki kapab ede dan modernizasyon profesyon nursing. En group profesyonnel lasante in ganny plis sansibilizasyon e konesans lo sovgard e proteksyon lasante, byennet e drwa bann zanfan. Osi dan bilten, en group etidyan lekol Vijay International School Praslin in organiz en lazournen sportif pour anmas larzan ki pou al anver en lospis lo Praslin. Alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Volonter, Minis pour Gouvernman Lokal e Zil Pros in rekonnet travay ki bann manm Brigad Irzans i fer dan bann distrik. Touzour dan bilten, Departman Lafanmir in organiz en parti Nwel pour bann rezidan lakour dimoun aze. Annou vwar bilten an detay. Revwar lentrodiksyon vaksen lagrip parmi bann dimoun aze, evalye nivo sansibilizasyon e konesans lo kanser tete, redwir ka kot bann pasyan aze i tonbe dan lopital, i parmi serten resers ki bann manm Lasosyasyon Ners, NAS, in prezante okour en konferans ki sa lasosyasyon in organize. Sa i en aktivite ki NAS in fer avek bi kree en platform pour bann ners ki'n fer letid avanse pour partaz zot konesans e enspir lezot. Sa konferans ti fer kot lenstiti ki donn formasyon bann ansenyan, SAIT, Vandredi. Okour sa konferans ki Lasosyasyon Ners, NAS, ti organize, ti annan prezantasyon lo set size ki bann manm sa lasosyasyon in fer letid avanse lo la. Premye ti en prezantasyon fer par Bharati Viswanathan lo aksyon ki kapab ganny pran pour promouvwar polisi lasante lo maladi non transmisib dan Sesel. La i ti koz lo polisi ki egziste an sa ki konsern fimen, lalkol ek ladyet, e i dir ki ti anvi konnen si piblik i azour avek tou sa bann regilasyon. What was interesting was everybody knows about the law on tobacco control, everybody knows about some of the dietary policies, everybody knows about Alcohol Control Act or physical activity, some of those policies. But when you dig deep into, do you know what it says, then there is the problem. They really don't know. Everybody knows there is a policy framework or legislation. They don't know the details of that. En lot prezantasyon ti fer par en etidyan Lenstiti Nasyonal pour Lasante ek Letid Sosyal, NIHSS, ki'n fek termin son letid sa lannen. Clara Moustache ti koz lo lenportans pour bann travayer lasante ek bann etidyan, sirtou bann fiy ki pe fer letid dan sa domenn, pour bwar en kantite delo pandan ki zot pe travay, pour evit konplikasyon lasante ki i dir i pe arive souvan dan travay. Dan nou size, nou ti sipoze fer keksoz lo research. So during that time, mon'n swazir pour fer research lo bann students, specifically lo ward, ki bann eksperyans ki nou gannyen, especially parey nou war pour dir we have a busy ward, and how the students, mannyer zot, si zot pe bwar byen zot delo, si zot pe servi byen zot letan, zot bann break. And I've seen ki pour dir bokou manrmay pa pe servi byen zot letan. I annan bann sirkonstans ki ariv bann, kot zot pe ganny bann problenm, kot zot pe war zot pe ganny bann lenfeksyon. So my research was based on pour donn awareness amongst nurses around, pour advocate pour nou student, pour vwar ki bann keksoz ki nou student pe pas ladan, and pour tyen lizye e pour ede. En lot prezantasyon ki ti ganny fer i bann lensidans kot bann pasyan dan lopital, sirtou bann par lao 65 an, i tonbe tanzantan. Nou war ki patient falls, kot pasyan pe tonbe, i en bann markers ki nou monitor dan lopital Sesel, me selman ti napa ase levidans konmsi deryer tou sa la. So, while mon ti fer mon letid, mon masters, mon pran li dan mon menm konmsi pour focus en pe lo la, konmsi pour en pe resers e actually implement resers pour gete si nou kapab met an plas bann formalite pour rod bann risk dan bann pasyan ki annan 65 an an montan, e kot nou war sa bann risk, nou kapab adres sa bann risk by met bann lentervansyon an plas pour nou kapab anpes zot tonbe, ouswa redwir risk tonbe osi dan sa bann popilasyon. Parmi lezot prezantasyon, ti annan enn lo evalyasyon nivo konsyantizasyon e konesans lo bann eleman risk kanser tete parmi bann fanm dan bann pei ki pe devlope. Ti annan osi en lot prezantasyon fer par Dokter Gillian May, ki ti pe rekomande ki bann dimoun aze i ganny akse avek vaksen kont lagrip. A lot of countries nowadays are offering flu vaccines, and Seychelles has not have introduced this one yet. And I think flu has remained a great concern for us because we do have flu around the year. Actually, right now, we are having quite a number of people acquiring flu. So this remains a concern for us, especially for the vulnerable population. Prezidan Lasosyasyon Ners, Rhonda Burka, i dir ki son asosyasyon in organiz sa konferans akoz swen lasante i toultan pe sanze. I dir i annan nouvo maladi, nouvo tretman ek nouvo teknolozi ki pe kontinyelman evolye, ki alor demann pour annan plis inovasyon ek rezilyans. I enportan pour note pour dir nursing i en lar, e osi i annan sa konponan syantifik. E souvandfwa, nou met bokou lanfaz lo sa konponan artistik. Konponan artistik i annan pour fer caring, empathy, konpasyon. Sa bann eleman i enportan dan lavi ners toulezour e osi i enportan pour nou pasyan. Ozordi lasosyasyon nou'n zwenn ansanm pour nou fer konferans, pour nou met lanfaz, pour nou met lekleraz lo sa konponan lasyans. Sa konponan ki annan pour fer ek resers, levidans, data analysis, pour kolekte lenformasyon e ede fer en diferans dan nou lanplwa toulezour. Alor, i enportan ki nou zwenn ansanm e met lekleraz lo la. Lasosyasyon ners i okouran ki i annan bokou ners ki'n fer letid avanse, e dan zot letid avanse i annan sa konponan resers, sa konponan syantifik. Alor nou war li fitting ki ozordi nou'n vin ansanm, nou partaz en pe, nou donn zot sa lanvironnman pour zot kapab partaz en pe zot resers, ki zot in trouve e ki mannyer sa i kapab ede amelyor nou travay toulezour avek nou pasyan. Manmzel Burka i dir zot anvizaze diskit plis o profon rezilta sa bann resers avek Lotorite Lasante pour ki annan plis modernizasyon dan profesyon nursing. En group profesyonnel lasante in ganny plis sansibilizasyon e konesans lo ki mannyer pour idantifye e raport bann diferan ka labi pandan en seri latelye ki'n fer ant Septanm e Novanm. Dan en seremoni kot lasal konferans Sant Dyagnostik Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, Lopital Sesel, sa semenn, sa bann partisipan ti resevwar zot sertifika. Sa latelye in fer an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, e progranm lasante zanfan kot Lazans Swen Lasante. Pour kontinyen lalit pour proteksyon zanfan, en group profesyonnel lasante in partisip dan latelye avek tenm Every Conversation Matters, Shifting Conversation to Action, oubyen Tou konversasyon i en konsern, sanz konversasyon e fer li en aksyon. Bi sa latelye se pour sansibiliz bann profesyonnel lasante lo lafason pour idantifye e raport ka labi avek Minister Lasante. Zisteman, se 37 profesyonnel lasante, ki enkli ners, dokter ek dantis, ki'n partisip dan sa latelye, in resevwar zot sertifika. Sa sesyon i li menm pour zot konpran ki mannyer pour raporte, ki mannyer pour detekte, e ki mannyer osi pour dokimante. Nou'n deside pour met tou bann kad, konman labi seksyel, labi fizik, e labi emosyonnel li menm. Pa zis akoz en manman i dir ou son zanfan in tonbe, ki nou pa pou get deryer sa zistwar pour nou konpran ki vreman in arive ek sa zanfan. Pa zis akoz en zanfan in vini avek en mark brile ki nou pou dir en aksidan. So, tou sa bann ka nou pran li o serye. Kot apre nou fer bann lenvestigasyon e nou an kolaborasyon avek servis sosyal. Malgre bokou zefor par bann lazans konsernen, in annan en logmantasyon dan kantite ka labi anver bann zanfan. Lannen pase ti annan 137 ka labi seksyel, 145 ka labi fizik ek 12 ka labi neglizans lo bann zanfan. Plizyer ka in osi rekorde san okenn levidans. Ler nou war statistik monte, wi, nou alarm pour dir i pe monte, me selman at the same time, i pe fer nou kekfwa realize pour dir kekfwa dimoun i vin pli aware, dimoun i raport plis, zanfan i vin devan, i vin koz lo la, i vin dir, "Ey, ekout en pti kou la, sa ki pe arive ek mwan i pa keksoz ki normal, akoz mon'n ganny dir lekol pour dir sa bann pti siny ki mon bezwen veye. Sa i pa normal, i pa keksoz ki mon devret kasyet. E mwan mon vini, mon vin raporte." So, ler nou pou raporte, definitely nou pou war bann amount, bann cases pou monte, pou rise. Me nou hope se ki, as much as possible, si nou kapab donn lenformasyon, as much as possible, si nou kapab fer dimoun konpran pour dir sa i tonm dan kategori labi, i pa apropriye, nou pa kapab fer avek en zanfan, i pa sipoze ganny fer avek en zanfan, sa mantalite, sa bann keksoz i ava redwir dan lefitir. Sa bann partisipan pou aprezan kapab montre lezot koleg travay sa ki zot in aprann pour ki plis travayer lasante i annan konesans lo labi zanfan. In annan plizyer aktivite sportif, enkli en lamars lo lans Cote d'Or Praslin yer pour anmas larzan pour al anver en premye lospis lo Praslin. Se en group etidyan A-level kot lekol Vijay International School ki'n organiz sa aktivite sportif dan kad en proze lekol pour laklas Travel and Tourism. Sa bann aktivite sportif in organize avek sipor NSC. I annan lezot aktivite parey ki sa group etidyan in organize pour anmas larzan pour lasosyasyon Kanser Praslin. In osi annan en board kot bann etidyan in kapab ekri en mesaz ankourazan ki pou mete dan sa lospis letan i ouver. Kantmenm nou turnout i pa'n satisfe sa kantite dimoun, selman mon krwar byen sa mesaz i gro. Sa mesaz i gro ki pour dir kanser i pa zis en keksoz ki pa bon, me selman nou pe zis montre ki i annan dimoun ki care. I annan dimoun ki care, i annan dimoun ki ankor krwar dan hope. E en mesaz pour lezot organizasyon deor i ki enn ler fodre nou sey met nou lepa dan lepa en lot dimoun. Letan ou fer sa, ou pa pe zis donn larzan, me ou pe ede pour fer lavi en dimoun pli fasil. En dimoun ki malad avek kanser, ou kapab fer li pli fasil. Ou kapab pe ede pour donn li en tretman. Kantmenm i pa sa kantite larzan ki i bezwen, me selman ou pe ede. Minister Gouvernman Lokal e Zil Pros in rekonnet travay ki bann manm Brigad Dirzans dan bann distrik in fer pour amelyor zot lakominote. Sa in fer dan en seremoni sa semenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay pour komemor Lazournen Enternasyonal bann Volonter ki selebre tou le 5 Desanm. Mon fyer mon en volonter. Mon ede avek tou mon leker. Mon pa get ni ras, ni kouler. Mon ofer mon led nenport kel ler. Dan nenport ki sitiasyon, mon fer sir mon an aksyon. Mouvman Brigad Dirzans ti ganny entrodwir dan bann distrik 26 an pase pour ankouraz zabitan pour partisip dan lavi kominoter zot distrik e promouvwar en lespri lapartenans. An se moman, i annan 355 manm Brigad Dirzans dan pei ki pe travay lo en baz volonter. Mon annan apepre en 20 an dan Brigad Anse Aux Pins, mon team leader. E a sak fwa ki nou ganny en pti dezas, nou prezan avek mon bann koleg. Moman for se sa felin ki ti tap nou, ler ti trap Anse Aux Pins. Be nou kontinyen nou lalit, malgre ti en pti pe diferan, be selman nou tenir. Mon demann tou bann zenn ki pe leve, kantmenm pa zenn, en mid age, zot kapab zwenn brigad, akoz brigad i bon li. I montre ou en kantite keksoz. Ler mon'n zwenn, mon'n war ki i plis ki en louvraz, me plito en journey, en? Ou kapab zwenn nouvo dimoun, ed bann dimoun ki ou pa ti zanmen krwar ou kapab ede. Konmsi ou fer bann zes ki pa tou dimoun pou konnen ou'n fer, me son lefe i tous en kantite. Sirtou nou bann zanfan dan sosyete, en, e nou bann dimoun en pe vilnerab, netway bann landrwa. Pour rekonnet kouraz, devosyon e langazman sa group endividi, Minister Gouvernman Lokal e Zil Pros in organiz en seremoni kot in prezant sa group volonter avek sertifika. Sertifika ti ganny donnen par rezyon ki ti konpri rezyon Nor, Zil Pros, Santral 1, Santral 2, rezyon Les ek Sidwas. Ti osi annan sertifika pour bann manm Sekretarya Brigad Dirzans. Sa minister in fer resorti ki sertifika sak sa bann manm brigad pou ganny donnen avek zot administrater distrik ki pou answit distribye avek sakenn de zot. Nou kapab dir ki pandan sa plizyer lannen legzistans, groupman in tre aktiv dan plizyer levennman lo nivo distrik, osi byen ki lo nivo nasyonal. Ser manm brigad, dan distrik, bokou in admir zot bonn volonte e kouraz pandan bann moman kot distrik oubyen lakominote in bezwen zot. Mon oule profit sa loportinite pour felisit zot e ozordi mon oule lans en lapel avek zot pour kontinyen fer letan e reste touzour angaze anver sa progranm. Annou ankouraz lazenes dan distrik pour zwenn zot. Sa seremoni ki ti ranpli avek performans mizikal e ladans ti termin avek en dezennen. Lekol primer Baie Ste Anne e segonder Mont Fleuri in ranport premye pri dan konpetisyon Eco School pour bann lekol primer e segonder. Seremoni pour rekonpans bann lekol ki'n fer byen dan sa konpetisyon in fer kot Auditorium Site Mont Fleuri. Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen David Pierre, ansanm avek lezot o zofisye dan son minister e dan Minister Lanvironnman, Klima, Lenerzi e Resours Natirel, osi byen ki bann ansenyan e etidyan, ti asiste sa seremoni. Plizyer lekol ti'n rasanble kot Auditorium Site Mont Fleuri pour resevwar zot pri pour zot partisipasyon dan konpetisyon Eco School. An tou, i annan trwa kategori, kot kategori 3 i bann ki'n zwenn tou kriter ki'n etabli e zot bann ki zot proze Eco School i lo nivo pli avanse. Lekol primer Baie Ste Anne i sa lekol ki'n ganny sa tit konman meyer lekol primer dan konpetisyon Eco School sa lannen. E avek bokou sakrifis ek determinasyon ki nou'n arive fer li ozordi. I pa zis nou tousel, me ek lakominote antye, nou school agency, teachers, paran, e tousala i en team effort ki nou'n kapab reisi refer li ankor sa lannen pour nou repran nou tit. Nou'n fer bokou nouvo linisyativ sa lannen, malgre nou'n ganny bokou defi klima, prensipalman avek lasesres, me nou'n fer bokou linisyativ an deor, parey nou annan bokou zannimo kot lekol, e nou war ki nou'n involve bokou paran, zanfan osi tou pour donn lanmen okip zannimo, pour anmenn manze pour zannimo. E nou'n fer ankor bann lezot linisyativ pour nou kapab konbat sa lasesres. Nou bezwen vin tar aswar dan lannwit pour nou kapab donn en pti gin delo plant. E tousala ansanm, nou bann paran in met lanmen ansanm, donasyon bann plant, tousala, nou'n reisi fer li. Lekol segonder Mont Fleuri, li, in tenir son tit konman meyer lekol segonder dan sa konpetisyon, en tit ki in tenir pour 4 an konsekitiv. Francesca Tirant i en manm e Sandrine Lebon i Eco School Leader. Mon santi mwan tre fyer akoz i pa ti en louvraz ki ti fasil, ti vin ek bokou travay, lafatig, lenerzi, e nou'n arive fer li e mon vreman kontan. Nou travay as en team, i pa en kestyon kot zis leader i pe travay lo li menm, ouswa zanfan i travay lo li menm. I en whole school approach, kot bann paran osi ganny envite pour zwenn avek nou lo en baz volonter. Nou annan osi nou bann teachers, kot zot enplimant li osi, sa ki nou pe sey, nou sustainability, zot pe osi enplimant li dan bann laklas ler zot pe teach marmay. E parey nou, nou team, nou annan nou group kot nou kominike souvan avek bann paran, kot nou pran nou bann marmay dan letan weekend, nou travay menm kot lekol, e dan moman menm nou tonm an deor, nou partner avek lezot dimoun ki dan kominote, kot i benefisye nou bann marmay pour pli tar, ler zot pou ganny osi zot landrwa travay, ki pa zis aret la, me i pou annan en lenpak lo zot lavi. Dan son diskour kot sa seremoni, Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen David Pierre in pran sa loportinite pour demann tou lekol pour kontinyen swiv sa legzersis soutenabilite dan zot bann aktivite toulezour kot lekol. Your ongoing commitment will ensure that your institutions become models of sustainability, shaping responsible citizens capable of making informed decisions essential for humanity's future. Let us continue to create meaningful and participatory learning opportunities for students and adults alike. I urge all schools to keep initiating projects and activities that inspire learners to contribute to a more sustainable future. Rezidan Roche Caiman pou kapab ganny en pti pri larzan konman en kado Nwel pour bann ki'n pli byen dekor zot lakaz atraver en konpetisyon dekorasyon. Se biro ladministrasyon sa distrik an kolaborasyon avek Spar Eden Island ki pe organiz sa konpetisyon dekorasyon lakaz pour Nwel. Pandan sa moman festivite pour selebre Nwel, i tradisyon pour en kantite dimoun met bann dekorasyon kot zot lakour pour met en pe sa lanbyans. Roche Caiman, lotorite dan sa distrik in al en pe pli lwen, kot pour premye fwa in vin avek en linisyativ pour rekonpans bann rezidan ki'n fer sa zefor an plis pour dekor zot lakaz pli byen e pli zoli. Parey ou konnen, Roche Caiman, pour le moman, i en pti pe mor in terms of dekorasyon li menm. So, sirtou dan sa bout Eden Village, ki dimoun i konnen konman Kosovo. So, zis nou anvi sanz en pti pe sa latmosfer, sanz en pti pe mindset dimoun deor li menm. So, anmenn en pti pe plis sa festivite li menm in terms of decoration. Sa konpetisyon i pe ganny sipor Spar Eden Island ki pe donn pri larzan konman rekonpans. Trwazyenm pri i 2000 roupi, dezyenm 3000 e premye pri i 5000 roupi. Mon krwar LDA in kontakte nou, nou ti agree pour nou ed nou kominote ki pre ek nou, Roche Caiman. So, ti en no-brainer pour nou zwenn ansanm, pour nou get nou kapab brainstorm, kapab fer keksoz pour ladistrik dan festive season. Nou deside pour nou kontribye en pe prize giving, en money prize giving ki hopefully ed sa dimoun ki win sa bann pri, and pour nou kapab fer en fantastic Christmas pour zot. Ansanm ek sa bann lalimyer, ek sa bann dekorasyon ki nou fer. Dimoun ki enterese pour partisip dan sa konpetisyon dekorasyon lakaz i kapab kolekte form kot biro ladministrasyon distrik Roche Caiman. Dernyen zour pour zot anrezistre i le 19 Desanm. Prezantasyon pri pou fer le 23 Desanm. Departman Lafanmir in fer en parti Nwel pour bann rezidan sorti dan tou lakaz dimoun aze lo Mahé. Sa in fer ozordi apremidi kot Seafront. Bi sa parti se pour rekonnet valer e kontribisyon ki bann dimoun aze in anmennen dan lakominote. Avek en pti lanmizik ti pe anmenn sa latous Nwel, bann madanm ti'n fini ariv lo lasal. Pa oubliy nou bann dimoun aze, zot osi kontan zot ladans tradisyonnel, en pti kanmtole. Sa parti in fer pour tou bann lakour dimoun aze lo Mahé, Praslin ek La Digue, me malerezman bann rezidan lakour dimoun aze Praslin ek La Digue pa ti kapab vini. Sa levennman i enn ki vreman enportan, ki pou anmenn lazwa e kit sa bann dimoun aze ansanm. Bann madanm ek msye i dir nou en pe ki mannyer zot war sa parti. Nou kontan, zot in fer en pti get together pour nou. Nou'n sorti dan lakaz, nou'n vin pran ler deor, nou byen kontan. Vedir bonnonm Nwel i a konmans pas kot nou, nou a kontan, nou a riye. Nou byen kontan, mersi bokou. Fodre zot kontinyen touzour koumsa, fer nou kontan toultan. Eski ou'n pare pour sa lafet Nwel ki pe aprose? Ben, nou la menm dan lakour, kote nou pou ale? Napa landrwa pour ale. Dekor ou pti lakour avek ou pti pyese, nou pti gilann partou partou. Selman nou pankor mete, nou pou mete dan Lendi, Mardi, koumsa nou ava aranze. Parti la in vin byen, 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 nou pare, nou sorti Pointe Larue la, nou kontan en kantite pour nou war, pour en parti pour nou, pour Nwel, Nwel pe vini dan 2 semenn prezan. Nou konmanse pour ozordi, nou war pour dir nou oke, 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 oke. Be Nwel lontan, toulezan i touy koson. Toulezan, vwazen, ou kot ou ti sonnyen, lot ti sonnyen. Si ou'n touy pour Nwel, mwan pour lannen mon anvoy pour mwan anba, nou partaze sakenn en pti morso. Ti napa zafer aste. Koumsa nou ti ete. Vreman, koumsa lavi ti ete. Pa parey konmela. Si nou annan dalon, fanmir, si Nwel ou'n vin kot mwan, lannen, mon envit, nou vin kot mwan, nou fer en dezennen ansanm, en pti lanmizman ansanm, nou servi nou pti lalkol ki nou annan. Sa lepok, lavi ti mizer, ti napa okenn labwason for, sa pti boutey diven ti vin dan barik. Departman Lafanmir pou kontinyen avek sa bann aktivite parey alavenir pour fer bann dimoun aze santi zot valorize dan kominote. war bann nouvel spor aprezan. Dan basketball, batay pour tit lig ant PLS Hawks e Beau Vallon Heat ki pe desid lo meyer senk match i aprezan gran ouver. Apre perdi premye match, yer dan dezyenm, Beau Vallon Heat ti fer son retour dan en fason enpresyonan, kot zot ti asir laviktwar par en lekar 26 pwen, sa i 98 lo 72, pour met sa seri egal, en viktwar sakenn. Ti en match kot sa lekip Beau Vallon ti ekspoz febles defansiv zot oponan e ti totalman an kontrol. Trwazyenm match ant sa de lekip pou zwe Mardi. Ti lo sa de pwen Chris Bouchereau ki Beau Vallon Heat ti byen konmans sa dezyenm match final pour tit lig. Premye kar ti de lekip ki ti pe etidye byen kanmarad, ti en premye 10 minit byen balanse e toulede ti konsyan kwa ki ti an zwe. Avek PLS Hawks ki ti'n pran lavans 1 a 0, Beau Vallon Heat ti konnen ki viktwar ti enportan pour gard zot sans vivan. Premye kar sa match ti set tempo pour sa ki ti pou en rankont fizik e konpetitiv. Heat ti konmans avek en bi, kot la boner zot ti set tone sa match e kapitaliz lo bann tranzisyon vit. Legzanp lo sa dunk, Timmy Adam i met skor egal 12 partou. PLS Hawks ti reponn avek bann basket presi e gard skor pre. Alafen sa premye kar, ti Beau Vallon Heat ki ti devan 27, kot la zot ti pe montre bann siny kontrol boner, me selman 3 pwen ki ti separ le de lekip. Dezyenm kar ti pwen tournan sa match, la ti dominasyon sa lekip an zonn Beau Vallon ki ti pe eksplwat byen febles defansiv zot oponan. Heat ti ogmant lentansite lo toulede kote court, ranforsi zot defans, anmenmtan ganny zot tempo ofansivman. La sete Chris Bouchereau, Gerald Bristol ek Alao Solomon ki ti pe fer sa diferans pour sa lekip. 7 pwen konsekitiv ti permet Beau Vallon Heat pran lavans 29-22, e sa ti fors PLS Hawks pran en tan mor. Problenm sa lekip Hawks pa ti zis defansiv, zot ti osi mank bokou basket fasil, ki fer apre ler zot perdi posesyon, Beau Vallon Heat ti pe bat zot avek bann fast break. Retourn lo court pa ti paret ki zot ti'n sezi sa ki lantrener Guy Hall ti'n dir, parski zot ti kontinyen repet menm keksoz. De lot kote, bann mouvman boul sharp, bann shot presi ek drive agresiv lo basket ti permet Heat ouver lekar plis. Lo sa 3 pwen, Bouchereau i fer ariv 44 lo 29. Pli lwen ki PLS Hawks ti arive dan sa kar ti 32. Lafen sa premye lanmwatye, Beau Vallon Heat ti'n ouver en lekar konfortab 21 pwen, 53 lo 32, e anvoy en mesaz kler pour zot oponan, ensi byen ki piblik. La dan sa kar, zot ti'n fer 23 pwen, konpare avek 15 pour PLS Hawks. PLS Hawks ti retournen dan trwazyenm kar determinen pour ferm lekar, ti annan amelyorasyon dan zot lorganizasyon zwe, kot la zot ti tanporerman reisi redwir tempo Beau Vallon Heat e reponn avek bann basket a zot tour. Lo sa 3 pwen, Darius Adam i met skor 48 lo 71. Toudmenm, Beau Vallon Heat ti reste kalm e zot ti reponn avek bann basket byen kalkile ek en defans disiplinen. Sa trwazyenm kar, PLS Hawks ti'n pas devan an term scoring, la zot ti'n fer 23 pwen, konpare avek 21 pour Beau Vallon. Toudmenm, Heat ti mentenir zot kontrol lo match e agrandi zot lavans 74-55 lafen trwazyenm kar. Katriyenm kar, Beau Vallon Heat ti annan zis pour reste konsantre. PLS Hawks ti annan bokou travay pour fer pour ferm sa lekar pwen. Ti toudmenm ankor en lot 10 minit kot sa lekip an rouz ti seye, me san kapab ganny zot zwe pour marse devan en lekip Beau Vallon Heat determinen. Ti en dernyen kar kot zot ti kontinyen domin rebounds, kontrol posesyon e fer rotasyon lekip pour efektivman gard presyon. PLS Hawks ti lager ziska lo dernyen buzzer, me lekar ti tro gran pour zot sirmonte. Beau Vallon Heat i fer viktwar 98-72, en lekar 26 pwen. Sa katriyenm kar ti pli meyer pour Beau Vallon Heat an term lakantite basket ki zot ti'n mete, 24, konpare avek 17 pour PLS Hawks. Sa viktwar i met sa seri meyer senk match egal en viktwar partou. Avek momentum ki'n sanze, tou latansyon pou lo trwazyenm game, avek toulede lekip ki pou sey vin rod lavantaz dan sa ki promet pour en batay play-off eksitan. Vi ki nou'n fer en defot premye game. So, lekip in travay lo la e nou'n come back better results. Eski mon pou dir kwa ki'n marse pour zot ozordi konpare avek premye match? Well, premye match nou pa ti pe zwe ase lentansite. Me la, ozordi nou'n zwe plis lentansite, plis determinasyon. So, sanmenm sa ou war sa sanzman ozordi. Parey nou konnen basket i zwe lo court, pa ankor fini, reste ankor game pour zwe, so nou ale, nou kontinyen travay pour nou come back next game. Beau Vallon in pli anvi sa game 2 ki nou, si ou gete nou pa'n perform as well as ki nou ti perform dan game 1. E si ou get dan sa series antye, dan sa knockout, nou'n ganny difikilte avek Praslin, nou'n ganny difikilte avek Dogs, nou'n ganny difikilte avek Drifters, ler it comes to game 2. E sa in reflekte ankor ozordi ki nou annan difikilte game 2. Kwa ki pa'n marse ozordi konpare avek dernyen fwa? Well, defensively, akoz Beau Vallon score 98 points sa game. So, i en ta basket sa. So, defensively, nou defans pa'n marse. Nou rebounds pa'n marse, nou boxing out pa'n marse. Apre, as a team, nou pa'n zwe team defense. As a team, nou pa'n zwe offensive basketball as a team. Ou konpran? Be sa i reflekte akoz lack of preparation, lack of communication as a team. Zisteman, 1-1 la, alor en pti pe mannyer ou pe vwar keksoz? Well, game 3 Mardi, so nou annan Lendi pour nou prepare. I depan ki mindset nou vin avek. Si nou vin avek mindset game 1, then it's gonna be a game. Be si nou vin avek mindset game 2, then i pa pou donn nou lavantaz. So we'll see. Dan foutbol yer, federasyon ti fer tir osor round preliminer konpetisyon knockout ki pou konmanse an Zanvye. An tou, pou annan 14 match ki'n progranmen. Sanpyon sezon pase, Foresters, pou konmans defann son tit dan dezyenm round. Tiraz osor ti fer kot biro Federasyon Foutbol Roche Caiman pour sa tiraz SFF Cup, sanpyon Foresters in tonm bay dan dezyenm round sa konpetisyon knockout, kot zot annan posibilite pour zwe kont venker match Pointe Larue Bazar Brothers ouswa La Passe, la ki sa de lekip pou rankontre dan round preliminer. Apre, i annan lekip Praslinois Côte d'Or konman sanpyon lig, in osi tonm bay dan dezyenm round e i annan posibilite ki rankontre Saint Michel ouswa Bel Ombre. Bann match round preliminer pou vwar Moutya rankontre West Boys, Baie Lazare pou zwe kont Victoria City, lekip Praslinois Revengers pou rankontre Real Maldives, Light Stars in tonm kont Anse Royale, lekip ki nepli dan konpetisyon, vedir otomatikman sa lekip Praslinois pou progrese pou al dan dezyenm round. Lekip trwazyenm divizyon Rangers pou zwenn lekip Premier League Saint Louis, Saint Michel pou kont Bel Ombre, LMS United pou zwe kont Rovers, Saint Louis Challengers pou rankontre Mont Fleuri dan en batay ant de lekip League One. Au Cap li pou zwe kont lekip Championship Northern Dynamo. Mavericks pou zwe kont Mont Buxton. Bosco sorti Pointe Larue pou rankontre Bel Air. Lekip Digwa Anse Réunion pou zwe kont Tigers. Glacis pou rankontre Beau Vallon e Bazar Brothers pou zwe kont lekip Digwa La Passe. Apre tiraz osor, nou ti ganny sans ganny reaksyon omwen de lekip. Anyway, mon satisfe akoz nou'n tonm avek menm tim ki nou ti trouve sezon pase, Mont Fleuri. Yes. Ki mannyer ou krwar lekip pou al perform la? Anyway, mon krwar nou kapab fer en bon match, en zoli match, akoz nou'n deza zwenn li dan lig, so nou konn son lafors, nou osi nou konn pour nou, so mon krwar nou kapab fer li sa sezon. Yeah, nou'n tonm avek Glacis FC e nou satisfe avek draw e nou look forward pour sa match. Format konpetisyon sa sezon pou vwar bann lekip ki draw tap penalti pou konn en venker. Bann match preliminer knockout SFF Cup pou konmanse le 13 a 15 Zanvye. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.